Malon mot. Lai o fia mai fong tanai. I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whaavavau. Ono o le pule au le lalolangi e iai lea i le atua na o ia. E a fio e mea umalava, ma o le pulenga e whao ngā inga e tangata anu uma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whasinoina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu fasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātang sia i le anganga o le loto mawalalo, lau pule whaitoatasi. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe, ina ia tonu ai a mātou whe lafo a inga, mo le wha sili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou mālo, ia whaia lou finangalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fuai mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te i mātou wangsala. E peo i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai a te i mātou. Aua fōi taitaina i mātou ai le whao so songa. Ai e la vea i a te i mātou ai le leanga. Aua e ou le mālo ma le mana, a toa ma le vi inga e whaavavau lava. Amen. Whaftai. O te whasisi latu a matalia nei te warmanga ale fono au whaitula fono. Ua pesenga o vai le nei tae au i le alofa maleanga le leo le atua. E whaiti tia le nganga whaftai ia e le atua i lana tausinga alofa. Ua tato ia i le amatanga o ngā luenga o le nei vai aso. A olo tu mau pea lana wha malo longa e ala i lana puipuinga malu i le soifua ma le ola o le Palemene. O te whatalo whatu wai le neita e au i pa ia whalangia o le Palemene. I le fio mai o lau fionga e sui Palemia pa ia o le kapeneta ma fionga i minsta lango lango. A fio foi lau fionga i taitai o le tuangai ma sui ma malu uma o le Palemene. Le afi fio mai o sui o matanga luenga, ia o toa fionga i ofisa whaare whaavai. Pa pe ofisa sile o pulenga matanga luenga ma whaala potonga tu maoti o le malo. O tato mafuta foi manisi o le mamalu o le atunu o le neita e au. Ia malo le upu fola le atua i lona aso pa ia na nafi. Samoa malau whaafonga mai, tapua i mai, i Samoa nei maso se tafa o le lalolangi.
e whaatalo whātu lau Palemene i le nei tai au. Ma lor soifua manuia e lo tau langi mamā, ia tāpua i mai a male manuia. I lalo whaiva o le tātou maota i le nei aso. Ma nai ala manatu au tu o le tusi whaitau aso o le e whakasā i le aso ananafu. Na wha au tuina e whapea, o se wha taita inga mo tangata uma. E tau whapea nā fo se tua lalo o le whongwhitalai le nei tai au. Tātou whesufi ai, ma tātou tau mwhai pēr whaatino le tātou ngā luenga i le whi whaalo alo ai. E atangi ai lo tātou whaiva, ia whai pēr ma wha taita inga mo le lumana. Anga le lei le atua i whelafo inga le paia o le Palemene le nei aso. Manuia le tāpua inga lo tātou maota nei, manuia foi e tāpua i mai o le atu no pele. Ngā luenga o le aso tau le mālo. Whaitaunga o tūlafono tau whaofi. Tūlafono tau whaofi o le whātatauina o tupe luafe luasfu ma le lima luafe luasfu ma le ono. Lafo a inga wha wau i lunga o le whaitaunga wha lua, aso fono lona wha. E tolo pōta wan manga le fono au whai tula fono le aso wharaile na sei mawai atu nei, o loo sau noa tari whaitau le fionga le minstao pisinisi, ala manuia maleipa i mata upu sala ngā i sau noanga whala ua i tele sus fono le Palemene. E toe whamanatu atu pēr i au tō fionga, e le talia ina se saunoanga fou le laasanga uo o iai le tātou ngā luenga. E more manino ato atoa le lei o le maota Italia le malo. E le talia se whaau i la vei se mata upu e le i la ngā i se saunoanga. Ia manatua, wana o mata upu sa la ngā e sui mamadu. O lea ua tāpena mai i ai le malo, o tau manga ia mawhainga wha Palemene e ao na tātou muri ta ia. Mo le au sia o tūlanga manino o le talo le tupe a le malo. O le ala fo i lea sa whautua i nai lo tō. Wana o se whamanatu mo le solonga le leo le tātou ngā luenga. Ai le ai se anganga o le fofonga whetalai ina ala manuia maleipa e whaaua waid sau noanga tari fuaitau i mata upu sa la ngā e sui mamalu ma le whaalolo lava. Ya, whakaela o whiaunga le, o whekarai mo le vongoa ne, ngai mukanga ruenga. Ya ki mako fwoi wa umbanga kōn ngiuru kwa oi, wakapu ia wakapausi lang, whaela o whiaunga le, o whekarai ma, sui fwoi au, Palemene. Ya, kau ia kong pākau le ave whakunga kapausi lang, ya, kō mai mangua wāre, kō ngōsu wale kungu. Ya be se foi fa fonga sa mo nge kaiao. Ya ka ua foi la ufenga fon vekalai. Wa singa malo se fare ngang. E ala banga pa ia male. O for folan. Sa pa ki ngafi. Ya ka ma ko foi. Ava fa ngo fiel fon usu nge vayas. Nga ko falia. So us fongo. E ba ar ke min nga vayas la ufenga fon vekalai. Ko se o mai fongo va ana. Usa mau. Yo mga kuwag whakulo wa malaya ke whau. Malaya whau kunga kangi. Pero malaya masaa e koko. Kukua a mga ko makua. Ya wasi sa mo sa loko. E yai kai au ngei. O pu le lava ka ma fa ngau. Asa mo longa kunu. Lau fionga fonga vekalai. Ya ke mga kuau pa ia mamalu ngei on ora kungu yo ba ka we er mau ka ngei mai kuau le pe vai ka nguku e ai le fionga fa minga le fionga ku fia
Suai makai al kamar fale. Suai se yuli lalo maria koa. Ya pola poi al. O kofa. Kaya ngom koa ya ale maulu. Ya ka ngange unge mambangu lewa. Ya famba yo malai leo ku samau. Lau fionga al fonga vekalai. Fie falo ingas fa kulo ku malo. Sanga ngalusonga. E ya upu. O ka ko re ainga. Ngo fo ali or maria koa. Husu maria koa la auri anga fo ai fa ngafa. Nga ko ikele. Nga so solo auri rangi. Ka wa ngu fenga. Ka ko pikanga nga sanga ngalusonga. Mo va kulo wai ka masar ka la lei. Ya o fa penga. Sungai fa fe ngai ngai. Faka faka ulanga fia ri kumalo. Abi ko nga fa so fa kulo yo ba ko fa nganga. Ra o fionga la ko skosio mkanga wenga malua. La sunga lo pen depo mo fartua. Faltanga. Fa kulo va ka ka poi mai. Shongo marie. Le vanga luinga foia. Lupe fa lele o ngai kumalo. Songa fa fengai nga ma onga kofi ore kua. Ya. Ka fa fia lo lang. Ngo mangua wase mangua ore kumalo. Le fa kulo war pa ia mau ke ma pipi. Fia ola u fia ngal ka pa fa singa. Suwa ela sunga ngofo. La sunga de maria koa. Ke fia ola kalanga koa. Lau fala nga fololoa. E ke e longu fua vai loa. Ya madele fa longu umar Palemene ko emsa mo akoa. Fa kulo fo en mo ko ngi ulam papa kau. Fio ora inga sa mo le va mo longa inga. Fio en bako e fa mo sidi. Su se yuli. Fio lo fio nga kai ko fo eri. La ka ya po e fi ko fa de maria koa. Ta ngi upo ke o ya makangi. Fa kulo foi se o ngui kwa ngai. Ba ko palauri farkoi boilao. Fio ya saenga mlainga sa saenga. Tuna lo fokingo. La fio nga lu kasanga. Fio ku ikea fa vaonga bu kalonga. La kai lo vekalanga pa sa. Tangen fale mla fo la kaua. Karo fa se ngui fenga. E fa kulo wan mo kan fa da va pungo mo po vi e ma ko ar ko ya kyo e kang ba fedi pa mo ka fio e ga sanga fo ai nga mbo malai nga mbo ko finga bo pa ia o sa bo fio lo la kama sa ve bo ka longa fio ma ko ya mangoi fua a fio alo ko fingari po laum kangkang yermang fio luo usori la amar forasa umbap sua fio mai mo po ku ya nga ki poai fa vaonga ya fio lo fio ngale lo eli su lo ko lo fa kamba lo ku nga ko kele ul makuan fa ku masanga ala kai lo va nganga dem ba kimu kangai upo ya ki o ku samau par ko makausi sawa mala rumar malo sir ku malo fa kulo wak fa kulo foi kama fa nga wori ku malo ai ko malelem ka ko mai ku mau ya malo se fu malo ka poi mai lu ku malo es ke bo foi aku ya fa ya foi le pa mo mo se ka poi ya la fa se leore ko wa ya fa ka fo le ka fa ka ko pe lu ma bea no ba ko fo ngora ku lo fio ngale fo ve kalai e ma kwa le ka le foi ka bulanga mai su mbalu mo ke ma ko omanga
ka ngō whālele ne. Penga sui Palemene. Le koe pōse lilo ni mauka. Nga ka pōi whawhaoanga Samoa. Ia la ngoa on miskao ngā luenga whawai kaimi. Ia koe māku o umanga. Sa ngoa ne. Sui Palemene ma. Whai masuian malo. I whai mai senga fo i le ainga. Whango ngoa. Ia le whawose kurai mai. Ia. O māku fo i mingiska. Ora maka ise kari on mkanga ruenga. Lau whionga whonga whekalai. Kulanga i ngā ruenga whawai kaimi. Ka usala ngā mai ere. Soi mamalu. Sanga ngā wha. Wa soi mamalu whasala ngā lua. Balauri lua. Soi mamalu balauri koru. Angwa mai lua. Ia ka herkai kai rukua ngai. Soi mamalu pa. O le mea fia whamau ki ngoa lau whionga le whonga whekalai. E sa ka aua le. Kasi fo yo sa ngoa ngō sui. O iet mga kor whenga malo e ka ofi le pōka lambe. Nga sa ngoa mangingo lava le whionga le kai kai. Sunga le lau le maria koa i langa. Whedo ainga mkuskala. E le eise whamau mboia le whenga malo. E ka ofi le pōka lambe. Au mea kongo lava ia lea kung alu waile. Mga kor whainga malo lau whenga whonga whekalai. Kuranga kongo lava ngei. Pore whango eo soi fua o alum whanga ura kungu. Pore whaai o whainga malo. A mai kou whaku kuanga. Pai on mauka. Ka penga ngi fufuanga mangi. Whainga whawai. Ia awale anga i rumbal pol karambe. O siria mbale lua se fulu, e kore se fulu kau sanga kingo mariu. E kulou. O along whangau. Kalunga baka ngebo kalambe. O le vai whainga malo. La koe kei keu. Kisi vaianga whainga whawai. Ia. E fo oi eifa whika uri ngei. Le kalu sanga kuai le paiam. O le mauka. Soi maru fo ingala ngāra mkau. Ia mbai kou whaku kuanga. Ambai ko whaku kuanga whenga malo. Ia raka penga ingisi kulanga. O ngau ngau whenga malo. Ia whio la whangau ngeiri. Ia kungu maki ngai rea kungu. O ngau ngau ngā reia i vai mamau. Ia o si kari a kunga ni. Wala wekele ni. Whenga ngala ngā mai kulanga rea. Ia. O le vai ngai ni. Chirisem. Kaka ka whamai whafo. O whionga e whonga whekalai. Ia, maria whenola o whionga le minstalo, e whau la vea mai le whionga le taitai le kua mai. Ia, o ke whamalo atu le minstai. E saunanga e tātou tam whanau o di whafo e sa ili mai ai se manmia mo lato ainga. E ale vainga lea na tuatupea e te si to iai on le whainga whawai fau lea o ala whatui i tua e whono whawai e au mai ai tangata e whau tua e o whafo al mela e lea e afo i e o tūle mai. Ua leo toi mo mia e eisi company sa avatua tatu tam whanau. Ona e tuatu i tua. Ona nofo leo le whon whawai ma ave iei tangata e le o e le aise lato poto masani. Ngā ruenga ia ona le tulanga lea sa wai. E iai vaenga tuai e tālusanga atu e tālusanga mai. E iai le pasene o tangata fou, e iai pasene fou o tangata tuai. E ta ruai lau o avatu neu o tangata fou uma. O atu a taunga tātele mo kampania. O lato le toe
mo mia I tātou tamwhana au oloa au mai I au fiti ma au tonga e ma au solmona ana whenga whawai fau lea na whatau tatu na ana patatia tu taftafa o le minsta e toi sila iai ina ia awane I mesia tātou ia kampania lango mai ia tātou tāsanga watu Malo sa no lo fionga de tai le tuanga ia le fa fonga malo fionga minsta o lo tula mai la fionga sui palmia tu atu le no lo fionga ya faftai atalo faile fa fongang ya me se foi lo fionga fon telai malo Palemene le tai ma tu fa tu lo wat ya ina wa tatu William me le tai fo atonu fa mo winele le tulanga yai au se tula ya tu lo fionga ile fon telai ya ono se me fi fa mal malama la tit le tulanga ile fenga fa vai fo ile o yai tele ai se tulanga le swinga al fenga fa vai ai na uile ile fon fa vai ina el puipuinga ali tu malo ma fioanga ma ainga tulanga nei me se foi nga lu fa ta sele malo mai tu malo pe ona sa no sole te sanga tu na inga luenga ai tu malo manu mai sai ya mi o ta problema tulanga fa pena ya le sa si sile fenga malo tala fenga ya ona ui mai ya ile tato wa fon fa vai le foi sa no ile hi tu le eu tu mana fa au fa tinong ai na ia fo ia le tele fa fita uli pena ia so I fo ma e pe fa pena tulanga ia discipline alum fa na ia fo ia tunu ia o si sile fo ia ile le tulanga au fa vai ina ia le lita pena pe fa pena atu au fa mawina le nga fa lol fa ftai malo fa ftai lo fionga sui palmia ia o le foi wa Lo fionga fon telai ia e te fa popo tua si vanga le nganga o le swinga le fa lave a o lo in fatino e le tatu te loa te lea me tupu mai il fatinonga le mesiri on la tau le wa vatu fa tuanga le foi fa mai ele sui Palemene to ti tiro pe iai ia malo sa no lo fionga ile tai le tuangai ia le foi wa ia se to tula malo fionga ile sui Palemene le nganga le nai le wa sa no fatinunga il fatinunga tuaia pa wa le o wi me fon fa vai ya pe ono agency saia le sa no ile fionga ile tai le tuangai o le puipuinga ia mo le ngai le lumanai ia ngai sa mai agency ngai sa utua ia o le puipuinga le na le tulanga masan fatino foi training tulanga masan te pena ia lom fanau ia ina ia le fatino le ngate ngaluenga ia fatu mawina fa maon ai siliai tau le leo se tatu tunu lo fe ngol fo talai le tuna abu fa mawina tulanga fatino ngala fe ia fa malo sa no lo fionga le tai le tuangai fa pe foi lo fionga ile sui Palemene ia ola ia mo pa le fo fa fonga mai lo fionga minsta ia e po wai le fo I va nga la to la o nanga malanga fa lo tu mai lo fionga minsta fa wa sa no ia ba fkai lo fionga le o fe kalai ia kai foi le ia kai ku ngai le ku lalu ia la fomba ia ku fa ku kuang ia ngo mai pele ile wa ngo kuris e ma ko ke la bao fingalo so imbado ya perso ya fale arupo wa bangokolu wa lua wa singango lua ali pake ku pai lalo nga mo akas ya pem fale aka la kas o ke la bao banga ko so imbalo fale le ya la bao wa wala ngai mbakaanga
ia makulanga I whai roilo ia ka kia mai e mai ko wakukuanga paula base e kumbalo fara rupo yang ka over swim balu e kulanga le canopy walk ia kala fia lo e ka penanga makang wen ia ko ela borsa gial kon kalaki ia fa konginga le fambo boy ia le jo soenga mba ia kulanga e faingol ngal wenga ia ka wo fo ele le ngal swim balu fa ka mo le papse ia o ke mingei lo la tenda ngal wen ia kongo e bo ngai bal masinga u fa kingole pa mo boy penga ngau mbia la u fenga swim balu ia o bo foi kan ngode por sir po ko inga alun basi singa ko inga pasi kala kupi ango basi kala kupi balu la singa ngal wen paso poria uma sava imba mongo mo por yo kulanga lo ke mga ia kakanga imba I makapunge ina fa edes pu fonga fenga malo po makaanga e nga mo kako ia pe makaanga ngao o ngu kai kasi yang ai ia ngaku ia la fomba go va kuanga ia la o ko ele pasolonga makaanga ruenga ia kulanga bisingisi ia wa baka upedi no so mbalo pala lua to ka wole kulanga le priority list ia mole famanging pero ngale elese priority list le kanga wen ngale reserve list mole restricted ia olo mbaru puya pele va ngal kanga wen lo fenga so mbaru lo ia lava ia pisingisi bisho mole ku ia ele mfainga ave ila ko mai fafo e kulanga foren ka uale le fayo le segi bisingisi o me fai poponga ia fa malu lua kula u e ngo sumba e mo kanga ruenga o siksengi e fai ele le skala kulanga le ia kulanga la vale ele lo official le immigration i kulanga le ka u foi ele mga awai le finga mga ma ko ia fa malu lua ko ele se kulanga le kanga ruenga o malo sile kulanga le fionga simbalu fara ko yo ke makore o fiomba yele nga foda ko kali yai ya le fionga le sukai kai mar kai yo ko ngai yala nga ba le ba nga le CBI ya por si sengile free investment ya pen ka wale le fionga sukai kai o le viu yo ma ko foi ya ele o mal pepa lumbale le lau mi ska mal ka pengek ya ngabo ko le sikali mau kingo ya kai mingai ya pen ka wa ya re viu le kulanga le fa mo boy ya la kula fongo sa kan fa ya ngai ko or moka ya ka ke bayam la fombai le fa kwang ya se ubar viu ya ngako wa wa skala le kulanga yo ngal pauleo ka bungolanga yo ngosun balu yo ngori ka ngal pe mo se ave no mo ia mo fa sa ina tembe lo fionga ile minsta lo sa no o lo ia fa ula ve mai palau le lua tu lai mai fa ula ve mai palau le lua sa no Tei lo fionga mole fong ftelai mole ave no tei sa no anga manino lo fionga ni minsta ia peo fa ftai foi mo tali nei vaenga sa langa e ole tu alalo sa tau tu ila fionga ni minsta ia ole ua e nei vaenga ia peo nanga ia sa no tu langa le ole restricted list e se ava no e mafai ona fala wi lo le lisi le a mo le si le fia tatu watunu atanga tala uteli awai patata inga ola tatu no foi sa vai tatu le lo tonu le lisi le ele mafai se saina tu lo on fai se va fangota ia ala wa ia tanga mai fa fo ia fai el pisini si fa pea ia o tu langa la nai mana ia pe a fa sala lau fa lau i tele mo le si le fia le atunu o a pisini si matina e le anga va ai ia ila to ia wata o foreigners potanga mai fafu o tu langa le ile lai sene o le pisini si seni pe on sa no la o fiong o le tatalo ma le tau le mauna vatu le nei foi tu malo pe ma fai ona
toe sila ia la fua e le stala e moni fa maoni o le sitiseni e le stala e le pisinisi ai ua fa nga o se aikia fo ile e nisi tulou le upu malangana vaiane le mamalu le motole atunu e fa nga le sitiseni ale tamai ta isa mo pesa o ta ua fa alu le pisinisi ai sila fo e sila fia umal moto le tele o la to nei mai fa o le tele o la to tupe e te ula vai tonu o la to fale tupe o pisinisi e se contribute le economy tama o ainga o le atunu ai mana ia pe ato e sila i fo tau fitu na ia ta iala e le stala tai pio le stala inga o le laisenge o le lika i le lika port ia mana o mia le fa ma o nianga mai ia matai o le nu mai si va e ngai tuai e lango ina ai ia ma lo sir tarsanga ia e foto ama faile ona isu le laisene fa tau le va ma losi ai pe ona isi va nga fa pe na e tau tala i tuale e vere tau fa fainga tala i titile le fainga o afo yo o va nga ia mo ila toni e wa polling ia o tua inu itua wala i titile ava noa mo tatou tangata i tua inu itua e faia ia la tua tina ia e ona o vaenga ia e ta ua tulanga o tina e ma pisinisi e alu fo ilalo le tau so i fuanga ia e tatou te va ai mamau fo i mo le silua sfuru tolu sfuru tau sanga o mana malanga tu mut fa lalo fa ftai Ma lo fa ftai ia lo fa fonga mai lo fionga de minstale te tu sa fo fa ula vea pala lua tu la me lo fionga de minstale fa wa sa no Ya, baptai le. Lo feo le fo talai. Le mo so ni bayo le. Le mo so mbanu. Ya, la fama wina le. Tu walalo. Ya mala chango ni fo ni mtanga luenga. Baptai so ni mai. Ya, chamana to lo feo le fo talai la. Watu yema na onga nei tumbalo fa malu watu lo. Wenga super mbia. Ya. Una saundo ala ufionga de aso nela e mo yan mista ya de aso lava yaso ya fai pula fo tumbalo ele tang sale e tumbalo nei vafta ya le e lo fionga ele fionga le so yo lo tfang fanga malo taus jona ya tunei vafta wa matale tan ngalu nei no fenga e ulabana la mata o le asol palota ya me siri wa mata e to la fionga le bola o fionga le bingska ya lo ko siri per ma ko ngu fa mo le kan ngaru le pe fa wa nga wenga pe de ai bola o fionga le bingska ya pa kai wa maka ya lo fionga bole sui pa mbia miska ngwen ke o le wala le fenga ya ke ma ko penga le ase sengo la wala le mo la wala ya va le wala fa asiu le wala faskouka le wala limbonga so ka ya ile le wala le kusif ya mala fa la ba le ya lisa la fo wa maka ambaka le fengo miska ka wai e ka kalo nge kum le nge ngu la fengo le miska ya pe mo fainga fa kingo mo fa umore ngar wenga fa mbole kar sanga kwai pe foi la wala si ngo ko ngai wa makaria foi ya koya nga umba ya kar sanga kwai la ufio male miska pe vole miska o fo mala loinga ya sama awale pe nga kalwai langa la kula si singa fa ma ayor ngi ku malo kalwai le se fangu wifi ye bele sa ko ku wai le fa mo boy ai a ko sila le wo de se fa mai den buang ya ngale fa mai o fa le ya mengem ko kwa ya ko sanga ngange kumaro ya ko nge fa wila ba nge kumaro sanga lu o nga ko ngole ku ole mo ya ko sanga ko ko la u yo ngal miska ya ke ma ku o mo banga o nge kumaro lo fe ngole fo fe kalai ya lo foi va fkaile le kumaro ya lo foi le fanga paloka ya che kumaro oi le kaka fa ka va ko pa manga ia va fkaile ko pule
Wafkai ko mga iya. Yo lo nga sele nge fa ka va ni mo ko le ku. E se la ba ka fa nga palo ka sa fai. O mo ko lau. Be o ke fa ya pe ku lai mai. Le ru ku malo e. O be umba ngo ko lo ing. Ya ka po ai mai. Ka po ai mai la fa ka umba la. Bora já vai ficar isso comigo. O bico eu venho para loca. O bico malia com a ima fen. Malo vai ficar cai com a lua. Pero po le langi com a lua mas com lo fangi ngak. Vai ficar vai ngai wainga. Eu wainga com ngai. Eu saenga. Ainga sa kia ringo. Abo fai langi fo lango sa enga. Kia ringo penga ia lua. E wala fianga sa enga fa salaf. Ya ke ma ko alo ka ko poi mai. Ya war fa mo moyan. O kam fanga. E wo se wa inga mrie. Ainga bo samba. Bola vai mo kala ngai polu. Ma lo ka poi. Va kai fa e. So wa inga vai loa. Eu nga sakai ko le fio. Fai langi le. Po lango lo fio nga sao. E va kai ko nga bawal ka. Lo fa mang wi mai ni yo da so fa mo boy. Ya pangale wo. Kuan malo lo fio. Ya pa kai. Nga ko lo ka ko poi mai. Eu wa inga fenga. Tôi ai người phò lăng ạ, phiêu đầu phiêu ngặt sao, đầu phiêu ngặt cặp ngu, đầu xuống ngặt phật xêu một phật cua, này vừa ngô phật xóa phật một bài ngặt quay người phò lăng người phèn, và cây, một cặp quay ngặt, phiêu quay người bung ngô mua, phiêu phò phò ngặt một quả lông à, phiêu chụp kia ngặt một cua ya quả đêm à. Ya, maka ko ay pung mo ifen. Ya, pa kai po mga kumbay. Kai fa ya. Kai bol ka po inga. Ya, yo kong ba fili. Yo do fio marsa. Iulava nga. Mabo foi maior king. Pa kai. Tôi không sao bé ai đâu phải kim bãi ngạ phải bằng vì ấy phải bây giờ có phải swap phải phiêu lên loài phát cam bây giờ đâu có ai con ba phi mà đâu gặp vậy gặp cây bom béo mà để phang alo ngồi đây ngồi sổ phang áo. Yo ki dialo molonga ainga. Yo ainga ko. Lalu mari ko. Yo kala inga lua ko am ngakwala. Ya va kai mo ko po inga. Ya la inga so kama. Inga sa suka. Ya la ususta. Malo ka po. Ele fanga lo inga ya kam fanga wa rungu. Piko nga fa so va kai le. Sunga va fenga nga ya waita. Pasta waita fata. Va kai ya o fokalo. Kai lo ko po ai mai. Va kai so kama pale nga nga pende mar falkang. Portu va tang. So ka se pele. E va ka sai fenga. Ya va kai go fa ya. Mo vinga fa da kusi. Ya oke mako ka penganga le nge fa mo nga baka mo la bot versa fa kai ko mga ku ka sala ka fa ka wa ya fa ko de ko sa bo kas lo feo ka kai fongo ulo wala o feo ngal Palemene
Ia mo lo farkua. Maka ko ai nga ko. Inga bo bevesi fanga. Fa bo bo fanga malo. Ngakasi ya mga ko ngi ku malo. Ele o ese mo paki. Ongolea. Kai ka inga la u feonga kai ka. Ka penga va fingi ko anga la va fa mo moi. Pa malo va kai. Lo sunga la u den mare ko. Va kai lo fa kama. Va kai lo fa e fa ngi ku malo. Fifilia foi fa ka wa. Ya be miskar ka pinga. Ele ska mai fa e. Va kai lo ma ku mai. Kalau ada kuat malu sih mau dipokok mai, ya, kau venga pere, o venga pengkumbai ada ufiong, ya mesti lah ulang-ulang umbal kau vang, ya kau ngumbau, ya malu lah, lo suar fam malambam, bapa ai mai mesti suang mai, ya wasi mang wiar pagi, ya mesti sambo awau, lo venga pong vekalai, ya, bapa kai sukolua. Sweet Leilani. Ada okey lo. Ekelo mga aw ngi kofi. Pafkai lo mga kumai. Lo mga iyo so mga. Ada okey lo. Ekele mga aw kofi ngi. Ai, pafkai. Kai lo ulang-ulang, kai lo fa ku. Ya wa mang wi fa boy. Seu fangau, que faz a fé melang, ya Timoteo, pamina ipo, ya Leanne melembia, ya o seu faraite ya Timofimba, Talani, Melanie, ya malole, Gafua, Gafkai ko valon kinga, Gafkai ko ngosai, ele faz ngofia boninga ngarwenga, quero que embele se ai mraing, ya Gafkai ko loko kalo marko lofa. Ya, phải phải đi các business, người ngang các quan bác mày ấy, và một dia ayah sebab kai so kinga, kau dah so numbar ifa, mày mau eh, bangai ngofo mai ke mo mau, ayu ya dia. Ya, bawa orang apa kimbaing, ya wah manggu ya fiber. Fiber ada firman Palemene au kofi au ni, tu bisa kuris. Umba lo so kinga ko inga lo bisa kuris. Mkanga bwenga. Ya le fanga lo inga fo ya. Ngayo uso. Ya ku va finge. Ave voi uso ma. Ko angyo so ko luang. Ya lo ai ka malele mai fa foma ka kwa pai mai va kai ko lofa la le ka wo ko ngora ngai kele uso ngor ko inga ngai ubal ka yao ka uba ko pa wa le ya va kai ko mga ko mai kai mo seleng la fo mai so so angel fo mo boy lo fe ngor fo vekalai ya va kai mo le ngor ngai kumbalo ya mang wi fo uso le ku se fo. Ua whamalo whaftai sau noa lau whionga le minsta. Ia e mātau watu fwoi le fwoi e pa ia o le tū malo. Ia whamalo whaftai, whamalo tā pena tu solitari mālamalama mai. Ia e tu sai fwoi o ni vaenga na nanga ia i whina ngalo le mota. Whamanuia le tua le tō whinga ua tu inatu lau whionga. Ia e mai tau watu le no fwoa o lo fa peona fa solo mai le lai tu o le mauta ia le tali le malo ia fionga i minsta ia o la tu atu le vano le fionga le minsta o mtanga luenga wa onga manga no ia tu lai mai ala o fionga tali foi tau nisi vaenga na la nga e fina ngalo le mauta tu saltara fa tau o le tupi sau no ia wa vano le mauta Fa talo fa atu la fionga le fonga fetalai, fa ftai mo le vanoa. Tulau lau fionga le li Palemene le la auli le mali toa. E tala tono le fatasi mai lunga o tupenga te whailangi. E tapu tapu ia. Tau mawhainga sui Palemene.
Kapeneta ma le Palemene o Samoa. Te talo pea I lau taliu mai whanua ma le manuia I le nā masina. A fia lau fionga le sui Palemia, Minista o le Kapeneta, Minista Langolango, tai o le tua ngai, le sao whapito whapea sui ma malu umo le nei paia inga lona sfulvalu o Palemene o Samoa. Tulo ia le fio le ao le malo le tuia ana. Tui ma le lifano, va le toa, so lau vi le lua ma le masiofo. Tulo le afio, o sui al fono sui tofia, ma o tō masiofo. Tulo le fio al whamsino sili, whapea li I matamaitai al whamsinonga. A fio foi lau fionga al prestene, a fio alii matamaitai al whamsinonga o whanua masuafa. A fio whaululunga mtanga alwenga, a whapeta e tai whalaputonga tuma oti o le malo. Malo ngā lue, malo le tautua. I le tau whamanatu atu, o tau e wha tau nuina ma tau aveina, fōwhanga le malo. Sa tātou no nofo mai le nātalanga mo le lima le male awha tausanga, I tau mai ia uni o tausanga nei. O leo wa te ilangi tātou whetu ta I matangi, wa mai a foi onu moli la palapa o malo, e pe ona ta I mua iai lau a fionga le whonga whetalai. I ala le tātou wha aporo ma le wha asani I le nei tai ao. Ia le vi inga I le tua I le wha tia. O wa lima ta ina mai le soi fua lau li leia soi umo le Palemene o Samoa. I poe o manu ai le o poe o mala I le nei tai ao fou. E mua na o whaaturo watu le pa ia ma le mawalunga o le nei maota I ona tūlanga whaalupe. O te whaaturo watu foi I lau whaafonga tapua I mai Samoa I so se tafa le lololangi. O le pa ia lava le ia tua mua mapule. Tama a inga matama I usonga tua mua mapule. I tu au ma la tawa a inga le tai ma le wa au fonoti. Ai a le whaafonga tapua I mai o tātou uswa tua oi a tutuile ma manua. Na pa ia lava lea o wale whaleanga fulu. Sua ma le vai whanua fo mai tūlangi I tu au ma la tawa sa ole ma sele au mua. Whaapele lau niu na sai lua. Whaatuia le motu to le whale ula ma tama le manua tele. Ia le whangaluina fo I le tapua inga whata whaitaulanga I fia. O tau whaiva whaatala le lei, whaanono manu, ma whaautu tangi I le langi, ia manuia whaiva le Palemene. O pa ia ma malu Samoa, I le toi o I aise leo a wa toa sao tupu, I o maota tapua I mau lao whetalai. Ta alolo ia. O na o mai leo is whamatalanga I lau itumalo pele, ia ana lofino me la lua, fasto uta. A wā o pito nuu ia mata ili, sali oa a vano ma sātui. Le awhawhia o le ainga sātuala le ainga whaalangilangi. Su le tau whio sa ai o no, le to o le aava. A whio o le ainga sa le au pepe, le to o le manino. Su lau sunga soa, le mao puo na whanua. A whio le tapa au whaasasina ia to le forma le ta uso. A la le tai le wha le fitu ma le tuua. Ma le whetalainga le ngō matua ia tau a vea. Ma upu ia te oe whasto. E moli atu le whawhitai le mamalu o lo itu malo pele, tupu mai tina ma te maitai, sa o au matausi, I le malosi le nuu le au manga, ma le tupulanga te la vau. Whawhitai le whaaya whawhitai le lofa, whawhitai mo le whaatutuanga.
Whātutuanga lea ua mawai e le nei whātau waa le awanoa e au auna ma tautua tuai le tūmālo. O le tautua fo i lea atunuu e ala atu i le sufinga mai le tua mo le whaalelea o aonga o alo ma whanau al tatou atunuu. O le nofoa o le tūmālo o mawhai ai o na whaawau lau tautua i le tūmālo ma le atunuu mai tausanga i tele. E whaaftai atu fo i lau komiti ngā lue, o lau au whai ngā luenga, o wōma e masani, o a inga i whasto uta, whaapea Samoa, ma atunu i whafo. Whaaftai le ngā lue, whaaftai le lofa, whaaftai le titalo. Ma le lango sua mai, o tau lau lo tātou wha moe moe. Vi ia le tua. Ia tapua i maia, ina ia sao mauli, i le launga wha tau pōpo le wha manaia, o la o tau sui whai pule. O la launga fo i le nei wha minisi tā, e tali atuai i fesili o tu mai e sui mamalo le Palemene. Lau fionga le fonga whitalai. A batu le wha malo le wha fohina o tātou fono. I le whaingo whio tiute a meise o le wha tonu whalawina o tau lumanga o le tātou Fonotaga. Malo le on sai, malo le wha toa. Au o tō manatu i lau tu whinga wha minsta o onga manga nuu. Na o manatu ai leo tau sanga manau nau ta inga a mātua, ia manuia tau mawhai ngā whanau. O lo o ao hinga i Samoa nei, mātunu i whafo. O le tatalo a mātua, ia manuia tau mawhai ngā whanau. I latoa a onga au awa le tapua inga a inga, ma le tapua inga la tunu. O le wha moe moe, ia tūla i maini tae au se tele. E wha pēnā o na mawai se ai, o le atunu mo a tae au ma le lumanai. O ao onga, ma le tatou anga nuu lau fionga le whonga whitalai. O se awara lau papa le so soo ai le taimi ua tuanai, le taimi le nei, a tatou mo onga, mo le lumanai manuia. O se wa inga tau lai, a le tatou matanga luenga o a onga, e fōlinga wha tau waa, ai a noa manea nā nea. O se ao onga e tū mati e ma ato o toa e mawhai ai e so se tama whanau e Samoa, o na whailo ma ta pue o na ngā waa, ma ta leni whaale nganga, whaale anga nuu, whaale mawhau, ma le whaale tino, ina ia whaatonu whalawai ana whai unga mo seo langa manuia. E whape wheo na au siele neiva ainga tau lai. E au sia pe a tātou wha amalo siele whai tau tusi, a mata mai tu tonu o a inga, wa senga a mata ma le tūlanga loa. Wha le leia o ino whanau, e whai a o ngai tino u, a tale nia yo lātou tu whinga. Ia lava le whatu peina o a onga wha wawa whai a onga. Wha a mauti noa le whai ngō whio na mauawa noa tu tusa, e wha onga ai so se tamai titi, e au noa ma se wha ai tu au i lona nuu, o le tamao a inga o lona a inga. Equity of access to education. Whaola ola tātou ngana Samoa malanga nuu tu tonu a o onga. Wa mauna ia to mai ma ngā waa whaatena kolosi. Ma whai ai o na ngālu lua i whale whai ngā wenga ma se lalo langi e wha moe moe i au wala tau atina e wha anei o na pō. Lau fionga le whongwhitalai. O nisi nei o vaenga o le awe iai lau wha mua mua. Wha whai ngō whie ma launga te sia. Wha lau tele ina awa noa, mo a o onga a mata mo whana witi, ma wha le lea oma o onga inu i tua ina ia aua na ingalo se tamai titi. Tūmati e ma tala whea ngai, ia solo le leisi la pasi o a onga, ma mana onga tau wati ae o la tunuu.
E au fiai a onga wha matata ese, wha pisinisi, wha pea wha sainisi ma le tuni kolosi. Lango mo whai a onga. Si itia le tūlanga whai a onga e ala i a onga wha wau, ma wha le leia me whai ngā luenga, ma tutongi o whai a onga. Whainga wha paanga, wha amaro sia le ngā lue whelango mai o mātua, e ka le sia le au whai pisinisi, wha laputu putonga mai atunu utua oi, ma mālo lo fisosoani mai la tina aina o Samoa. Tūlanga lavatia, whau sia whale a onga ma poloka lame, wha le a o onga, ma whai ona lavatia ai, ni wha lave wha le nātura, wha ma ioti po nisi tūlanga o onga, e ona tūla ai wha fo se i mai e a whiai le lalangi. Lau whionga le whonga whetalai, o la li liu, se tala i le talo i tupe. O le se lengi o tu mai le mtanga alwenga o a onga manga nuu mo le nei tau sanga wha le tupe. E mātou te talia ma le whawhitai. Ona o lea e mātou te iloa le ngā luenga whita ma le mai a ea na tau mawha iai la whionga le minsta o tupe ma lana matanga luenga e lufi wha le lei le tamao a inga o lo tātou atunuu. E tele ni mata upu mani tāu sanga na la ngā mai e sui mamalu le maota. O lea la o la tō lau watu le lisi, o wha mawina mani wha matalanga. Internet in schools, o le wha Samoa, mo mōli atu le lalulangi i whale a onga. Au whionga le whangawhitalai, se tasa ni mata upu na la ngā e sui mamalu. Mo le sila fia sa pasia e le Palemene le balu se lau balsu wafe tā la le talo tupe lua sfulu lusu wha e lua sfulu lima. Wei nei la tapenanga o maea. Wa uma na tu whatasia fōwhanga mo le tauwhonga, gender, au fia le terms of reference ma technical specifications, mo a onga e balu se fulu, mo le nei tausanga wha le tupe. O whaatino fōwhanga puipuinga mo le whaonga ino interneti tonu a onga. O la whaatino a onga mo whai a onga, mo le wawa ai le leo le neiplo kalame, first level of support and maintenance. O la ta pena foi se paketi mo le isi tausanga wha le tupe, mo le whawa wino le neipolo keti, mo le isi vau se furu a onga. O la whaale ia masi itia le ngā lue whapaanga ma isi mtanga alwenga al malo. Ina I whaatu mawina le waaia le lei o whisota inga ma onga. E hao na whailo le mamaro le Palemene, I e lava no whuanga o lo iai tātou wa onga I le whaasopoli ai, I awa unana whaatene kolosi. O no vaenga o le atunu o lo maunga, ma mamao mai no whuanga o lo iai le infrastructure le interneti. Le lava whaia onga, lau whionga le whonga whetalai, o le isi name tā upuna la ngai nisi sui. O le lava whaia onga ngā lue ia onga. E leo se lui tau fau. Te le tau sanga o la ngā le nei ma tā upuna nei. Whaamanato tu fōi, te le atunu tua o ye New Zealand, e le lava fōi la tu whaia onga. O mafu anga o whaamawai ai, pe o le 5% e whaia onga I tausanga uma. Ona o ia, wau sange a inga, whaamanu e ina I le quota, ma ngā ruenga whaavaitaini. O isi o whaamanu e ina I kolisi whaafaife au. Wale tō tele, wā ngā I atu e ati ae, atu whatu a inga tausi. Mo tausanga e tolu o le lua afe, lua sfulua I le lusfu wha. E lua se lau ma le wha nau na wha au ma te ke rifa ia onga mai Universitea o ao Samoa. 51% o I lato na maua lato te ke ri o le Bachelor Education Primary. Ai o lo tam whai pēr e sa ilini au wala I si iti ai le whai no mela lea.
o whai a onga wha o mai universite. O le ele fōwhanga le mālo e si itia le tausanga li tae o le i le onus fulima. Ina ia mawhai ana wha o wau pēr le tau tual to tele o whai a onga e fia ngāru lua pēr. O le hafoi o le a tausanga le mālo Amerika e si i lunga le whai numelo whai a onga pisikoa e fsosoani mai la tena ina o Samoa. Tausanga mo whale a onga fōu. Lau fionga le whanga whitalai. E tausanga mo whale a onga fōu. Ia ua māio yo le lei mata whai o le mtanga alwenga wha pēr komiti o a onga. Ngā lue wha atasi le pule a onga le komiti o a onga me mtanga alwenga pēna o iai pēgi ona iai tono school agreements. E sa ili ni atunu e abi iai tausanga mo le wha tupeina. O le mata whai o i foi al komiti o le sa ili ma wha mautu se whanua e whausi ai le whale a onga fōu. Ma wha mautu uma tāpenanga mo mia. O le isi tu tāua lau fionga o komiti o a onga e tāpenina tusi tālo sanga e awe i tātou donors. Sa ili fso swani mosa se leni a wale whaktu peino nei ngā luenga. Pei ona iai le malo saina, Amerika, Japani, le tele ina whaktu peina tātou ati nae tāua ia. O le whataita inga le leila o fionga, e tolu whale aunga fōu o lo whatupe le malo saina. E au fiaia pia primary, le pea primary, wa St. Teresa Primary School. O mai a whai ona sai nia le whainganga ma le malo Amerika mo le whatupe ina o le whale aunga fōu, mo le awhio anga o saina ma tua mua. O mai a whai ona sai nia le whainganga ma le malo Amerika, mo le whatu peina o whale le tāua se i tulo, mo le a onga tūlanga lua mangiangi. O le nei ngā luenga wa matalia mai fōfue mai ai le masina fōu. Mo le tātou kolisi mo ala taua i se sifo. O le taimi nei o lo tālia le saini o le whaingainga ma le malo, o le whatu peina mai Amerika o le nei kolisi fōu mo Savai. O le nei fōi fsoswani, o le anga wa i aile whausi e ina o le whale a onga mo St. Paul si tāwha ingata. Tāwha sanga mo le whaale leia o whale a onga. Lau a fionga le whonga whitalai. E le nā tia nisi o whina ngalo o sui mamalu. A wala tō whale a onga i whia whaale leia. Ai au whoi o na whailo atu. Lo i aile pasene o le whatapu lao o lo i lalo o le vaenga le tupele e abatu one government grant o ngā luenga whaalileia laiti minor maintenance pe a mo o mia mo le whaalileia o whale a onga. Mo a onga taitasi e 5% le maintenance mo a onga. Se whataita inga a whai e lua se lau tolsu wafe le se leni le e batu ia onga le tausanga mai le malo. E whaatanga na wha o ngā le luasu tolu wafe, mo le wha leia o whale a onga. O leo te fuafua te tau na mawhai na tuu i lunga le pasene lea pe a tau sanga mai pule a onga ma komiti o a onga. Appraisals ma increments. Sa ta ua fo inisio fina ngalo le nei mata upu. Ai o o whawawai ngā luenga la tātou pisa si malamata ngā luenga. Na ia whata oto le lei mai, ma io ala fua mo taui ma wha manuyanga mo sosi tangata. Whai ngā luenga ila mai ai o iloilonga o la tau ngā luenga wha tino tau sangata i tasi. Po performance appraisals. Kon karate apule a onga. Tau fionga le whonga whitalai. O wha mawina whina ngalo sui mamalu, e ala le nei mata upu. O le a whai i ai se sa li linga, masu isu e ngamta ngā luenga, ngā lue whaatase e malpisa si, ina ia sila toa le nei mata upu. Ia whaata auto lei ma wha mayu yo ala fua e mawhai, na fitu nai tausanga wha kon karate, o whai a onga se tūlanga telewhea ngai. Security in schools. Lau fionga le whonga whitalai, o le tasi nei mata upu, al komitio a onga, a Parents Teachers Association, PTA,
Ia whaamauti noa e iai ni leo whanua i le pāo ma le pō. Ia mauti noa ai le saonga le mū ma le malu pui puia o a seta a onga taitasi. O le whātaita inga o le polisi a le Fifi Masamo College. Whaapela onga tūlanga lua a pia primary. Mai se lava onga tūtaulanga. O loo iai lato securities po leo pō. Ma o se whātaita inga le lei e ao o na whaatino e isi a onga umo le atunuu. Pe amana o mia. E mawhai fōi na soaswani iai whono whauwhau tua a onga, a le soifua maloloina, ma e wha malu fo iai whono a lii mawhai pule o i tū malo taitasi. Tutongi e whai a onga o a onga a mata. Manatu ana tā opu muli le nei lau whionga sala ngai nisi sui. Lo iai wha. Mo le whasao ina le taimi o lau whionga le minsta, o lo iai whau la vea mai a sa whatalua tu mai lau o whionga le. Sui sa whatalua. Sao no. Ua malia le whaalongo i le lau saa le whionga le minsta whaafutai. O na leo a wheel mea ni tāsangaina. Na o se whaapopo na ititi lava iai. O te manantu tele i saonga le mua ta mai tia onga i taimi o aonga. Ina imwhaina iaini security tono lo toa onga. Ona wa iei whaalave tupu mai talua ia. Me ne whala au whasai, pau lea lau whiong. Aan whaapopo atu. E mole ngata na o ni leo pō. Ai ai tonu. O lo toa wa onga i taimi o aonga. Ia ni leo po security. A wala wale saonga le mua tātu whanak. Ia ole tau whai atu le lau whionga mista. Aftek. Malo sao no le sui malu. Ia o... Ia, mo le whasao ina lau le taimi lau whionga le minsta. O lo tūlai mai le whau la vea mai a whale atatasi. Tūlai mai a saona. Te le fia whala lave le sa matango fia le whionga i le minsta wa o ngai whawhitai lau whionga whawhitalai mo le avanoa langa le sa ta uai lau la unga ia le nganga whawhitai whale a onga ia i lua le pea primary school mo le whale a onga le a St. Teresa. E lau soswani atu fwoi lele ono o nei ai o whale a onga. Ai wā piapi e le eini ma le taalo a pe e o whaatasi le whaatau ai no whale a onga. Ma le iei o se ono ma le taalo. A le sa tau whaafsota i atu lau tārsanga i le tasi te si ma le varo miliona le poloketi. A whai o le vaenga le o poloketi o le tutoe mai le sino fo inga. Ai ma whai o na whaase e mai e fsoswani whale a onga. I ma le taalo. A wai le se whaafita au li mea tau whanua. Peon sila fia le sa il whanua le i ngā tai vai toloa. Sa whao ngā fo il malo fo le la fo i il lapis. E tai ane na mai alo na wasui no whanga e anga i ave il lapis. Ia e le se ngā ruenga al malo nto e whai e wha le i le no whanga. Ai manatua le a whai e tu sai ma le whina ngalo ai wha ato o toa le matango fio i ngā ruenga. Ma whai o nao whatu na whanua e te loe lava e tastesi ma le valu miliona na a wha pefo i le o whina ngalo na al malo. Ia lewa matua tu tawhitafu alo o whionga minsta. O le fisoso adi atu. Wa i whawhi tau ni tau whanua. Ai mōre nei a inga ma neinu. O te loa la e le whanua. Ina ia wha ato toa ele matango whio whaleau. Alau tula e tula ma whaloa. Whionga ele. Au whionga le whongwhitalai. Ia, se tu atu. Whasau inga le taimi o le whionga le minsta. Ia, on sai ma lava, se tu atu la lava noa ia whale atalua le tula i mai. So om whale atatas. Whawhitai tele tu lava i le whionga le minsta. E ese ma le mātango fie ma le mānai o le forsanga. Ia ai se sila fwoi lau whionga. Peo no utausanga inga. Ngā le tolua o ngā tūranga lua i tono whale atalua. Wha se lau le au whainga o tamaiti a onga i le a onga tūranga lua e tasi. E ono awhi tamaiti te tau o nā o onga o lo i te tono o le mātou i tū mālo. Tu mai lo i whanua. O mtoa le ea mas whanua. O leo tanua tu whare onga wa yusu lau whionga. Ona, o le atoe whaafo i sia le whanua o tāpou sā. O lo whai e lea onga tūnanga lua an mālo. O le eise whanua i wa yusu. Ona, o tua atu o wa yusu. O lo i e malai ta alo le mālo.
o luma mai ia nai te silafia leo lo iai le o ngā sami leo lo iai temi nei o le anganga le sa avatu e ise fesoasoani e le malo i se whanua i tua atu o le mea o lo whai ei i a onga ia se isi itia iai ia le whale a onga leo vai usu ina ia te le ei se a whanua e mawhai o na whai ei le a onga lea o te teune sao o ngā ruenga i ar komiti o a onga ma komiti anu ai ale ai la se whanua e le iloa la komiti po fia o le anga i anga i pau le fesoasoani na fesoasoani e le malo e whai o na au mai e pe o le anganga lea lau fionga ai a mo le atu le whaftai tele ia mo le whaamanga whai o mata upu ia ma le anganga whaaloalo whaftai Ia, se tulai mai lo fionga le sui Palemene o lo tulai mai. Altai le fionga minsta ia me se foi fionga sui mamalu le tulanga iai o le sirfia nei mauto le tulanga iai e tatou aonga tulanga iai fale aonga ma le telo isi vaenga lo tautu atu i le ia i komiti aonga finga whavaena le sasawai le satautu ai lua fisutasi lua fisulua na matailona avatu le OGG le government grant fatino ai a onga petai ua tupu tele ai faafitauli a sila fo i o lai falea onga ia mo le te nga fatia i se community ia po se community a onga ona toe fau se falea onga o le a ua fau le malo mai fesoasoani lona uiga ala leo le saunoa le feoga minsta la toe iloilo faigi faavai le tele aʻoga na taʻitolu sefulu taʻilima sefulu tapuni te la aʻoga taʻilima sefulu i laitifona ma le lua selau i lē atoa fai aʻoga ona o loo fua fai aʻoga i le lua sefulu lima fai aʻoga ia tamaiti i le fai aʻoga i tasi tuala ia matou ia i tolu aʻoga na le taʻitolu fai aʻoga ona i lē atoa se valu sefulu tamaiti faigi faavaena le sasau ai te usaga i tele lea la ua toe tilutilo ia i le toe fetunaʻi ina ia mafai ona toe tufaatasi fai ia ina isi aʻoga ia laʻitiiti fou a le lua selau pe sili atu ia pe o tulaga lenā o le ina i taufofoina i se faafitau e o ala foʻi nai le seleni ma le faasoa ia e tatau foi ona toe tilutilo e ona o le faamoemoega lea o le lumanaʻi o tou alo ma tatou fanau ia pe o tulaga lenā ia o le aeaga i ma le malo i faiga faavae o loo toʻautu ai aua naunau e sui mo le manuia tali ai finagalo ia o le paia o le mauta ma le agaga faaloalo Malo whaftai lo fionga le mista. Ono lea o tātou o mai il taimi malolonga masani il tai au, o te vairu pēnari saunuanga lo fionga le mista wa onga, maanga nu. La mwhai on whau au lau saunuanga pe atali umari tātou malolonga. O te whasisilatu whatatia ese nei tau manga le whono au whai tula whono, o lana malolonga masani o le tai au.